ремонт болып болған. Қайырлары қалды ремонтке көрсет деді тірі. Пока же где ремонт остался? О, давай, бам, что такое, авария что ли? А когда это авария была здесь? А? Фейсбек? Качан авария қылдың оны, олдың пачақ қыпсан кү? Олым? Оста бо? Ремонт қылепсе ма? Бұлеп па ремонтын? Качан машын негесе тапшырамыз? А? Фейсбек? Қашын егесе машын тапшырамыз? О, әйдеп құрқан саз болды ма? О, ремонтқа тәйерімі машының? А? О, что, бал, түшіп кетеп пі? Фейсбек? Привет, қапсен? Всем привет, да? Да, лайк. Давай еще раз. Лайк. Лайк. Лайк иди. Лайк. Смотри. Ма. Лайк иди.